Moris, zot inn pare? Black Friday sales fini koumanse kot Courts Mammouth. Pri pe kraze lor enn larz gam prodwi. Ale, nou koumanse. Vini. Enn aircon Ocean 12 000 BTU. Li sorti 19 990, li'nn vinn 13 990. Enn refrizerater Ocean 450 lit, ti 38 990, pou Black Friday, li desann, li vinn 29 990. Enn televizion Samsung 43 pous Ultra HD 4K, sorti 21 990, e pou Black Friday, li vinn 14 990. Hein? Alor, pa tarde, vinn profit nou 80 % discount pou Black Friday dan tou nou bann showroom atraver lil. E pa bliye, check nou website www.courtsmammouth.mu pou check nou bann nouvo deal.